Okay. Bueno, feliz anochi rumannan. Contento cu nos por te awe un dia mas. Riba e djarason anochi aki y pa nos rumannan den Caribe atardi. Ok, merdia, mihó bisa ayanan den Caribe. Ok, promé ku nos avansá, nos ta gradisí Dios ku el a duna nos rosé i bida. El a yuda nos pa nos por ta ei huntu un bia mas pa kompartí ku otro e mensahe pa e tempu ku nos ta biba aden. E título awe ta Ora ku e último yobida, nos studiando ke tu bai promé i último. Tiki tiki nos ta ampliando e mensahe aki. E ta bisa, ora ku e ultimo yobida kura malesanan di e remanente fiel. Ok, tremendo. Nos ta bai den dje, promé nos ta bai den un palabra di orashon. Nos resa, Tata di amor, awe N'e momentonan ku bo palabra ta bai wòrdu habrí, Señor, permití ku nos por saka importante for di e estudio djawe-nochi, nos por wòrdu enrikesé, ku nos por krese huntu, Señor, komo rumannan, komo siguidónan fiel di bo, Tata. Palabra ta E habrimentu di bo palabra ta trese komprondementu pa e simpelnan. I awenochi, Señor, nos ta bai a biele, duna nos di bo sabiduria, pa bisa esun ku falta sabiduria, lag'e pidi i abo ta duna. P'esei awenochi nos ke pa bo duna nos sabiduria di bo palabra, hasi nos sabí pa ku salbashon. Nos ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ok, ora ku e último yobida, nos a mira aki dan kura, e ta bisa geen geluid. Bo no ta skucha mi? Ami ta skucha. Sí, brother, nos ta skucha. Sí, nos ta skucha, brother. Mi ta kere hermana Marvis lo por ta lo no a primi e join with audio of algo así. No ta tin ora ku el a kai afó sí. El a keda manera di lòk pero despues el a kuminsá papia bèk. Ah, ok, ok. Sí. Sí, sí, hermana Marvis no tin ègt geluid ainda. Por ta sali afó drenta bèk. En teoria sí, mi ta kere. Ok, podisé. Mi skibé. Ok, nos ta drenta e ora. Sí. Um, nos ta bai e ora directamente, awe nos ta les 6 atrobe, pero e deel 2. Nos no termina bia pasá. Alright, ken por lese? Bueno, versículo 1, nos ta bai continua kaminda nos a keda bia pasá. I e ta bisa, I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabata tin shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela. I esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas ku arpanan ku Dios a duna nan. Nan a kanta e kantika di Moises i e sirbidó di Dios, e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo, Rei di nashonnan. Amen, amen. Amen. Dus despues di e tròbel, despues di e marka di e bestia, despues di tur esakinan, Juan ta sigui mira den e vishon i e ta mira ku tin esnan ku ta bai sali viktorioso riba tur lokual ku e bestia ta bin kuné, e marka, tur esakinan, tin un grupo, un remanente fiel. lo sali viktorioso riba e bestia. Ke men? Ora bo wak e diktatura di e bestia, ora bo wak kon e ta sera kaminda di e siguidónan di Dios, ku ka ku nan no por kumpra, nan no por bende, ku práktikamente bo ta bisa e e kon mi ta hasi, pasobra mi tin ku kome, kon mi ta hasi, pasobra mi tin ku paga mi kosnan, pero mi no ke pertenesé, mi no ke mi no ke aseptá e sistema dje bestia, dus kon mi ta hasi? Anto Beibel ta mustra nos di antemano ku por sali viktorioso riba e bestia. Nos por. Anto yori e ta kurashá nos ku hey, Dios ta dunando nos en delantá ku por sali viktorioso riba e bestia. No matter kon duru e kos lo bira, tin viktoria si nos para pa Kristu. E mira e kos? Ke men di esaki ta mester ta nos hou vast. Pasobra bia hopi bia un hende ora nan wak profesia, revelashon, nan ta dal sera bisa no e koi e buki nos no por komprondé, e buki nos no mester predik'é, e buki no, predika Kristu so. Eigenlijk ta revelashon di Jesucristo e ta. Un par di mai, si tin e rumannan ku no ta bay lesa djis, mute mic un rato. Mira, acabo ki si, si, juist. Mira God's sheep, si e ta por djis mute un rato. Sí. Ok, tremendo, danki. Sí. Di mes ora di lesa, esnan ku ta bai lesa ta abri mic. Ok, tremendo. Ke men di viktoria ta garantisá si nos tene duru na Hesus. Awor, e ta bisa nan ta kanta dos kantika. Kantika di ken? Moises, kantika di e lamchi. Juist. Ke men Moises den e tempu ei tambe tabata representá un tipo di Kristu ku mester a liberá su pueblo for di piká, for di sklabitut, for di Egipto, i Hesus tambe ku a bin despues a liberá su pueblo. Ok? Dus den mesun kos e kantika, e eksperensia ku nan ta tin, Ok, mesun kos ku e lamchi, nos despues di e krus lo kanta e kantika di e lamchi pasobra nos tin eksperensia tambe di e lamchi. Ok, pasobra kòrda bon, den hendenan den e tempu di Moises no a eksperensiá e lamchi en persona, nan tabata mas follow Moises, pasobra Moises tabata esun dirigí pa Dios. sigui Moises. Ok, Moises tambe kanta un kantika ora nan a yega na e Laman Kòrá. Ok, awor, nos ta bai avansá, pasobra nos ta bai studia algu hopi importante awe. Dus e kantika di Moises ta kiko? Un eksperensia. Ok, tremendo. Awor, Tantu e kara, bo ta kòrda siman pasá? E kara di Moises ku tabata lombra, e kara di Esteban ku tabata lombra, e kara di ken mas? Hesus ku tabata lombra. Dus tantu e kara di Moises i di Kristu a bria riba e seru. Oké? Tambe mester wòrdu hañá riba e seru. Ok, pasobra einan nos karanan tambe mester bria. Awor, no ku bo tin bai buska un seru literal, ku bo haña ta masha bon, pero e seru nos a bisa ta representá kiko? Orashon. Dus e seru por ta den bo kamber, òf unda ku bo ta ku bo por hinka rudia resa, pidi Dios esei ta bo seru awe. Ok, anto e ta bisa e ora ei, Nos mester wòrdu hañá riba e seri. Di otro palabra, nos mester wòrdu hañá den orashon. Ok, ken por les'é? E teksto ki nos res'é siman pasá, pero nos ta highlight'e pa nos sigui. Zakarías dies, unu. Den e seru, òf riba e seru, kiko mester nos orashon den e tempu ku nos ta biba akí? Un ruman? Mi ta rese. Oh. Yeah. E sí, e ta bisa, um, Pidi Señor áwaseru den tempu di primavera, e Señor ku ta traha e nubianan di tempestat, i E lo duna nan yobidanan di áwaseru, vegetashon den kunuku pa kada hende. Juist, pa kada hende. Wa e e áwaseru ta hasi un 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 impakto riba kada hende. Ta algu individual, e ta algu ku kada un tin ku eksperensiá. Pasobra kada un simia ta un simia ku tin ku kai den tera, ku tin ku germiná i ku tin ku spruit i ku finalmente mester krese i duna fruta. Kada un ta un. Ok, dus pidi Señor awaseru. Ok, pidi Señor p'e tra esun ku ta traha, pasobra ta bini di Dios, e nubia ta bini di Dios, Señor ta trae i E lo duna yobidanan di awaseru. Tremendo. Ok, wak awor, e ta bisa kiko e remanente mester ta meimei di mundu. Kiko nos mester ta meimei di e mundu aki? Tur ruman ku ke lese Mikaías 5:7, kiko nos mester ta meimei di e mundu aktualmente? Ya, tur ruman ku ke lese, dal bai, habri bo mic. E ora ei e restante di Jakòb lo ta meimei di hopi pueblo, manera serena for di Señor, manera yobidanan di awa riba no ta warda riba hende, ni ta tarda pa e yunan di hende. Ok, tremendo. Ke men e restante, bo a mira hoy e palabra restante ta bini di palabra tambe remanente, restante, remanente, e men ko. Dus e remanente di Jacob lo mester ta, lo ta meimei di hopi pueblo na manera serena for di Señor. A mira, dus e pueblo, of mihó bisa, e hendenan rondó mester por mira loke Dios ta hasiendo kon meimei di nos, ku nos, dus nos mester ta manera serena. No ta kòrda? Promé yobida. Nos mester tin e eksperensia di e promé yobida den nos bida i asina nos mester lo ta meimei di hopi pueblo. Ok, tremendo. Ban sigui. Aki mi ta bai kue mashá pasobra nos a kue esaki nos a kue bia pasá a kaba. Ok, lo sigui. We have this opportunity to. Ok. Bueno, aki nan ta bisa, koe de blou bula sali. Ya. E ta bisa kiko e remanentenan mester prediká. Paso, el a bisa nos mester ta manera serena. Nos mester ta manera serena. Awor kiko nos mester prediká? Deuteronomio 32, 2. Tin un ruman ku kier lese? Ki nos mester ta predikando? Siña. Laga mi siña, laga mi siñansanan kai manera awaseru. Mi diskurso, diskurso gotia manera sirena, manera riba yerba fresku i manera awaseru ta basha riba yerba di speserei. Juist, danki. Ke men di laga mi seyansa kai manera awaseru. Ke men eigenlijk, ora nos wak bon mi rumannan, loke Dios ke pa su pueblo ta awe, e pueblo mester tin e eksperensia aki meimei di e mundu. Ke men e mundu mester, anto mundu mester mira, ey no, esaki ta mi Dios su pueblo. Tin algu ku e hende aki, tin algu ku e pueblo aki. Bo mir'é? Awor wak na ingles. Na ingles e ta bisa, mi mes, mi, mi mester a pone na ingles pa un rason spesífiko. Pasobra e ta bisa, my doctrine, mi enseñansa, shall drop as the rain. Ok, si ta kai mesun kos ku na papiamentu, e ta bisa, my speech shall distill as the dew. Esei ta menko, pero e ta bisa as the small rain upon. Ke men di e gota di awa, manera gota di awa ta small rain. Ok, awor nos ta bai wak awor. Pasobra e small rain ta representa e prome yobida, wanneer nos ta lesa e prome. Ok? Awo, m'a pone un kruisje, bia pasá nos a tende Andy, Pastor Andy McDonald, anto e ta bisa un tin mester, nos a skuch'é bia pasá, mi djis play atrobe pa nos wak. E di un tin mester di e tipo di konai. We have this opportunity to tell people the good news of the gospel. You don't have to convince them of all these beliefs that they got to agree to. You don't have to open up theological tombs for them and explain all. Explain to them the gospel that God is no longer counting people's sins against them. People in the church church are going to going to want you to believe in Christ and then they want to exhaust want you to exhaust yourself trying to perform to some standard mm. some standard that they set. Okay. Dus eigenlijk de bisa tin, de otro palabra mes tin enseñanza mes. Pero Dios bisa den su palabra, mi doctrina me se cae manera aguacero. Dus tin standarte den Cristo Jesus, di cual nos mester halsa. Como de mester halsa e standarte. Ok, wak ta We have this opportunity. Ja, door cu e standarte ta asina abou, e mundo ta manera e ta asina aki. Ta p'esei e pueblo di Dios ta wordo yama esun cu ta drecha e kibra den e muraya. Ok, asina ta wòrdu yamá. Esun ku ta drecha e kibrá den e muraya. Ok, wak awor. Jòb 37, versíkulo 6. So awor, promé nos a lesa small rain. Ok, nos a mira e gota di awa. Awor nos a bai wak e último yobida. Kon e ta menshon'é? Versíkulo, e versíkulo siguiente. Um, Jòb 37, 6. Tin ruman ku ke les'é? Pasobra na sneu e ta bisa, Kai riba tera, i na deluvio i awaseru sea fuerte. Ok. Bueno, anto na ingles awor ta usa e palabra, na lugar di deluvio i awaseru, e ta usa great rain. Nos ta mira? Dus den e promé, Deuteronomio, e ta usa small rain, anto den Job 37 e ta bisa great rain. Oké, dus tin un verschil entre small rain, great rain. Gota di awa, deluvio di awa. Mire? Dus un ta kai mas menos, e otro ta kai mas tantu. Pero oké, nos ta bai yega un kaminda hopi importante awenochi. Pasobra e título ta bisa, E último yobida ta sana e remanente fiel. Ok, ban wak awor. Dus e promé, gota di awa, small rain, ta trese kombershon berdadero, repentimentu i viktoria riba piká. Ok. Di dos, ora ku e gran of e diluvio di awa kai, e great rain, e ta trese finalmente, e ta hiba nos na wòrdu seyá, e seyamentu. No mir'é? Dus bo tin ku mir'é asinki, Dios ta yama bo for di skuridat, E ta bai hiba bo, òf e ta hiba bo na su lus atmirabel. Ora ku e yama bo for e skuridat, e ta kapasitá bo, e ta duna bo di su hustisia, e ta duna bo e poder pa bira yu di Dios, e ta e ta duna bo e ora e forsa, su grasia, pa bo por biba e bida bo, e ta duna bo di su spiritu, pa bo por biba e bida kristian, e bida di akuerdo ku su boluntat, anto segun ku bo ta bib'é, bo ta sigui krese, sigui krese, sigui krese, sigui krese, anto esei ta e proseso di santifikashon, bo ta keda krese, krese, krese den Kristu. Oke, te na ora ku bo yega glorifikashon. Bo kome nei, den Dios ta buta e cherry riba e bolo. Ok, despues nos ta bai tochi tambe e parti di hustifikashon, santifikashon, glorifikashon. Ok, wak awor. E ta bisa e ora ei, versíkulo shete di Job 37. Ok, ken tin e? Pasobra awor nos a resa versíkulo seis, Nos a bisa ku e último yobida ta seyamentu i nos tin ku komprob'é ku Beibel. Kiko Beibel ta bisa nos den versíkulo shete? Ken ke les'é? Ve? E ta seya man di tur hende pa tur hende konosé su obra. Amèn. E ta seya tur hende. Kora bon? Ta versíkulo 7 i 6 a papia di e deluvio di awa, e último yobida. E versíkulo siguiente ta bisa ku e ta seya man di tur hende. Ta mira, dus e último yobida ta hiba na seyamentu. Wa e koke ta un eksperensia fo'i komienso ora bo a konosé Kristu. Ta mira ku bo a wòrdu hustifiká, ku bo mester haña e promé yobida pa bo por a kana, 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 prepará pa risibí e último. E último ta un preparashon ku mester kuminsá fora e kreyente a aseptá Kristu. E preparashon mester kana. P'esei, kon e bisa ku e wak e wak iglesia i loke nos mester hasi den nos bidanan no mester ta un monótono, no mester ta un kos ku ta pará ketu. E bida kristian ta un movementu for di ora ku el a konosé Kristu. Nos no por keda pará un kaminda. Nan su aki, ok. Juist, korekto. Laat nos sigui. E ta bisa asin ki ori, na Pentekostes e promé yobida a kai. Wak awor. The outpouring of the Spirit in the the days of the apostle, dus e e derame di e Spiritu den e dianan di e apostel, tabata kiko? E komienso di e promé yobida, òf former rain, early rain, ta men ko e promé yobida, i ke ta bisa nos? Glorioso tabata su resultado. Bisa, to the end of times the presence of the Spirit is to abide with the church. Wak, ke men di, esaki ta Hechos de los Apóstoles, página 54, 55. Ke men di, kiko e apòstelnan ta tin den e tempu di Pentekostes? Kua yobida? E Promé. Promé yobida. Awor wak, e promé yobida mes a kousa un furor den e tempu ei. Mira kuantu kon nan a hasi, kuantu hende a aseptá, ta un par di hòmber. No ta henter iglesia uní ku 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 konferensia, ku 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 book en Bible house, no, ta un par di hòmber. Pero kiko e hòmbernan ta tin? Ki nan tabata yená kuné? E Spiritu Santu. E Spiritu Santu. Bo a mir'é? E Spiritu Santu ta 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 obra asina maravioso. Wak awor. E ta bisa, Ta bon pa bo sa ku e promé yobida mes, i pió ainda e último, e ta trese kiko? Sanashon. Wak awor. Ken por les'é? Hechos tres, un te ku ocho. Mi wak mi ora. Yes. Ok. Ken por dale? Ban wak. Na mi resa. Yes. Eh. Dale. I awor Pedro i Juan tabata bai tèmpel tres sor di atardi, e ora di orashon. I un hòmber ku tabata lam for di den barika di su mama, asina ku e mester a wòrdu kargá, nan tabata pon'é tur dia na e porta di tèmpel ku ta wòrdu yamá Bunita. pa pidi limo pa pidi limosna na esnan ku tabata drenta tèmpel. I ora ku el a mira Pedro i Juan ta bai drenta tèmpel, el a pidi un limosna. I Pedro huntu ku Juan a fi fiha su bista riba dje i a bisa, Wak nos! I el a fiha su atenshon riba nan, sperando di risibí algu for di nan. Ma Pedro a bisa, Plata i oro mi no tin, ma loke mi tin, mi ta duna bo. Den e nòmber di Jesucristo di Nazaret, kana. I el a kohe na su man drechi i a lant'é, i mesora su pianan i su ènkelnan a haña forsa. I el a bula lanta, para i a kuminsá kana. I el a drenta den tèmpel huntu ku nan, i tabata kana i bula i alabá Dios. Amen. Danki hermana Jennifer. Ok, kòrda bon esnan ku ta mira hermana Ingrid, su mic ta bri, pero tin un zonido den dje. Sa si hermana Ingrid mute? Sí, just mute un rato. Sí, se tin un zonido ei, hermana Ingrid. Ok, tremendo. Dus señor, e ta bisa, señor, ke men di e homber aki, akora bon, esaki ta den e dianan ku Spiritu Santo a ba. Anto e apòstel Pedro akinan, Juan akinan, a topa e homber ku eigenlijk for el a nanse den e kondishon ei, pero pa Dios nada no ta imposibel. Dus Dios ta yega i e Spiritu di Dios ku tabata riba nan, finalmente Dios usa nan komo un kanal na e hòmber aki. Awor, m'a highlight e pia aki, e pida aki ku ta bisa su pia i su ènkelnan a haña forsa. Nos ta bin bèk riba dje. Pia i ènkel, no lubid'é, pia i ènkel a haña forsa. Ok, nos ta bin bèk. Wak awor, kiko mas a sosodé segun e spiritu di Dios tabata move atraves di iglesia primitivo aki? Ban wak, sokora bon, e último yobida tin ta bai trese sanashon pa e remanente fiel. Ok, kiko mas? Ken ke lei? Hechosnan 3:2. Mira, hermana Ludmila tambe, si por djis mute un ratu. Tin un sonido. Danki, hermana. Ok, ken ke les'é? Hechosnan 3:2. Yes. Ma ora Pedro Reza numa? Sí, sí, dale numa. Ok. Ma ora Pedro a mira esaki, el a kontestá e pueblo, Hòmbernan di Israel, pakiko esaki ta straña boso? Òf pakiko boso ta keda wak nos asina, komo si fuera ta ku nos mes poder òf piedat nos a hasié kana? Ok, no keda wak nos, Pedro. E kos no ta sinta den nos, no ta ku nos mes kiko? Poder òf piedat nos ta hasié kana. Mm-mm. Ta Dios a obra i ta Dios ta sana. Ta Dios a buta e hòmber aki ku awe e ta bula alabá Dios den e tèmpel. Ok, awor wak awor. Pasobra Hechos 5:12 ta bisa, I pa medio di man di e apòstelnan, kuantu milager a tuma lugá, rumannan? Hopi milager i maravia tabata tuma lugá den e pueblo. I nan tur tabata kiko? Di un akuerdo den e veranda di e pilar di Salomon. Asina ta, asina tantu ku asta nan tabata karga hende malu hiba pafó riba kaya i tabata pone nan riba kòt, riba matras, pa ora Pedro pasa, wak awó, maske ta su sombra por kai riba un di nan, i tambe i i tambe tabata bin un multitut di hende for di statnan rondó di Jerusalèm ku tabata trese hende malu òf afligí dor di spiritunan impuru i, ke ta bisa? Tur tabata wòrdu kurá. Ke mi rumannan, ora ku e Spiritu Santu baha, wak ta kos grandi a sosodé den e iglesia primitivo aki. Awor, mi pregunta na último yobida aki bin kai, nos no ta kere ku Dios lo bin hasi algu similar òf muchu mas grandi ku loke sosodé den e tempu aki? Amen. Nos ta kere esei? Ke men, algun di nos ku ta malu, algun di nos ku tin sierto i wak, sierto enfermedat, Dios ta bai sana nos. Pa ki motibu? Pa nos por ta testimonionan bibu di ken Dios ta, di e poder di Dios ku ta bai kompañá e mensahe. Ora bon, e milagernan aki ta pa kompañá e mensahe. Ok, no lubida. So e mensahe mester haña aprobashon di shelu. Wak awor. Vamos lesela mi hide esaki pa mi por mira. Ya. E ta bisa den e buki Review and Herald, e ta bisa piká ta trese, um, sí, dus piká ta trese disease, dus malesa físiko i spiritual i debilidat. E ta bisa Kristu a hasi posibel pa nos por ta liber òf libra nos mes di kiko? Libra nos mes di kiko? Di e maldishon. E ta bisa Dios a prometé pa medio di e bèrdat. Pa renová e alma. Wak awor. E Spiritu Santu lo hasi e ora ei ku tur, make all who are willing to be educated able to communicate, sí. Dus e Spiritu Santu lo hasi tur, wak awor, ku ta ku ta ku ta dispuesto pa wòrdu eduká dor di dje, por ta e ora ei kapas awor pa prediká òf ya, pa komuniká e bèrdat ku kiko, ruman? Komuniká e bèrdat ku kiko? Ku poder. E ta bisa, It will renew every, tur órgano lo e renobá. E ta bisa that God's servants, ku e sirbidónan di Dios, may work acceptably and successfully, ku nos por traha akseptablemente i ku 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 sukses, ku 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 sí, ku sukses. E ta bisa vitality increase under the influence of the Spirit's action. Ta loke sosodé den e tempu di Pentekostes. Let us, then, by this power, lift ourselves into a higher, holier atmosphere that we may do well our appointed work. Ke men nos tin un trabou pa hasi, i dor ku nos tin ku hasi e trabou, Dios ta bai hasi kos grandi den e último tempu. Pero, e mester ta willing pa risibí e Spiritu Santu. E último yobida, e último fase di e kaida, e derame dje Spiritu Santu. Wak awo. Pasobra tin hende awo ku lo no risibí esaki, nan lo risibí algu otro en bes di e último yobida. Ken por esei? Revelashon dieskuater, nuebe i dies. I un otro angel, un di tres, a sigui nan, a sigui nan, bisando na bos haltu, Si un hende adora e bestia i su imágen i risibí un marka na su na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña, biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i sualf den presensia di e angelnan santu i den e presensia di e Lamchi. Amèn. Juist. Ke men esakinan lo risibí e shete último plaga, e plaganan. Dus en bes di risibí e último yobida, ku ta kura, ku ta trese sanashon, nan lo risibí e plaga ku ta trese kiko? Maldishon. Ok? Dus, bendishon òf maldishon, ta nos tin ku kis den e tempu kòrtiku aki ku nos tin, kua di nos, kua di nan dos nos ke. Ok. Awor, e ta bisa den Revelashon diesinku dos, I mi a mira loke ta parse, ok, esaki nos a resé kaba, Mi ta skepe, mi ta bai akinan. Salmo 105, 36. E ta bisa akinan. So nos ta bai wak awo e promesa di Dios. Ken por les'é? Salmo 105, 36. Dale. E ta bisa tambe el a mata tur primogéniko di nan tera, e promé fruta di tur nan vigor. E ora ei el a saka nan afó kargá ku plata i oro, i den nan tribunan no tabata tin ningun hende ku a tropeká. Egipto a keda kontentu ora nan a bai, pasobra temor pa nan a drenta nan. Juist. Amèn. Oké, dus no ta tin niun hende ku a kiko? A. A mir'é? Pasobra dikon, kòrda bon, nos a lesa E milager ta kiko a haña forsa di e hòmber ku tabata drumí na e tèmpel ku yama Bunita? Kiko a haña forsa atrobe? Su. Pianan. Enkel i su pianan. Korekto. Ke men ora ku esei ta fuerte, bo ta kere bo ta trompeká? No. No. No ta tin niun hende ku ta trompeká. Wak awor, nos un yega, nos un kaba, pasobra versíkulo, um, vamos wak, vamos wak na ingles, pasobra dor ku na ingles e ta usa un palabra uh, uh, spesífiko p'esei. E ta bisa, he brought them forth also with silver and gold, and there was not one feeble person among their tribes. Ok? Dus feeble, hende heridá, feeble, hende débil, feeble, hende enfermo. Feeble malesa, feeble decaí. Ok? Dus no ta di hende malu eigenlijk of sin forsa meimei di esnan di for di Egipto. Ok, wak awor. Aki nan a sede djis e e Strong Bible Concordance, djis pa nos wak e palabra feeble. Ok, Bon ta yena papiamentu, p'esei mi ta buta e tekst papiamentu ingles. E ta bisa the totter or waver through weakness. Bo mira, debilidat òf stumble, decayed, ruined, ruined, weak. Bo mira, dus tur e palabranan ei bo ta haña ku ku feeble ke men. Dus, debil. Pia ku enkel ta debilidat. Ok, wak awor. E ta bisa awor den Salmo 38, 5, e ta bisa, Mi yaganan ta ole malu. Nan ta yen di pus pa motibu di mi lokura. Paso mi lomo ta yen di inflamashon i no tin nada salú den mi karni. Mi ta agotá, e ta bisa, i masha kibrá Mi ta keha pa motibu di e inkietut di mi kurason. Na ingles, bo a mira, na ingles e ta usa e, pa agotá e ta usa e palabra feeble. Dus feeble tin di haber ku malesa, tòg? Debilidat. Sí, weaknesses, malesa. Oké, ken por resa Deuteronomio 8:3? Si bai un kaminda Buenochi. Deuteronomio 8, 3. Ken por lez'é? I el a humiyá bo i i a laga bo pasa hamber i a alimentá bo ku maná ku bo no tabata konosé, ni bo tabata bo ni bo tatanan no tabata tabata konosé, pa e hasi bo komprendé ku hende no ta biba den di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Señor. Bo paña no a gasta na bo kurpa, ni bo pia no a hincha durante di e kuarenta añanan aki. Amen. Ke men Dios ora el a saka su pueblo fo'i Egipto, ora bon, nos ta bai sali fo'i, um, amen, Dios ta bai liberá nos tambe fo'i di e mundu aki, fo'i den presensia di piká, pero den e temporada ei ku nos ta bai kana spera riba e benida di Hesus, ok, Dios ta kapas di kiko? Sòru pa nos. Dios ta kapas di protehá nos. Men Dios ta bisa ani bo pia no a hincha durante di kuarenta aña. Ke men wak awor, kanando di esaki, e ta bisa e ora ei Promé Korintionan 10:2, I tur a wòrdu boutisá na unda? Den Moises, den e nubia i den laman. Awor e kosnan aki a sosodé komo kiko? Ehèmpel pa nos, pa nos no tin deseo den kosnan malu, manera nan tabata tin. Awor, e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel i nan a wòrdu skirbí komo spièrtamentu. Pa ken? Pa nos, riba kendenan e finnan di e siglonan ta bin. Ke men? Loke tuma lugá ku Moises den su tempu, e pueblo, ta loke ta hasi kiko? Ripití den nos tempu. Ke men si Dios a spar e pueblo den e tempu ei ku niun kolebra no a pika nan, den desierto Dios a sòru pa nan tin awa, den desierto Dios a duna nan di kome, maná a yobe for di shelu, algu nunka bisto, ok? Dios a proveé pa su pueblo den skarsedat. Awor, dikon e kòki ta importante? Pasobra nos ta aserkando ki tempu? Un tempu. E final. Final. Kaminda kiko? Nos no por kumpra, nos no por bende. Kumpra ni bebe, bende. Juist, ke men ta nifiká ta bai tin skarsedat p'e pueblo di Dios, nos ta bai drenta un desierto. Pero, Dios ta fortalesiendo nos awe spiritualmente, fortalesiendo nos awe mentalmente, pa nos por ta prepará. Pa nos no tin miedu pa enfrentá e bestia. A mir'é? Pa nos kana ku nos kara na laria enfrentá e marka dje bestia, sabiendo ku esun ku tin tur poder ta ku nos, mesun kos ku e tabata ku Moisés i e pueblo, asina lo e kana drenta ku nos den e tempu di tròbel. Amén. Pero, ki nos mester si? Tin algu ku nos tin mester. E último yobida. Wak awor. Un Korintionan 12 ban bek, se ta bisa tur a wòrdu boutisá den Moisés i den kiko mas? Laman. Den nubia, den e nubia ta bin siguiente, toch? Ok. Nubia ta trese kiko atrobe? Awaseru. Awaseru. Ba mire? Ok, Proverbio 6, 15. Den e lus, riba kara di rei tin bida, i su grasia ta manera kiko? Un nubia di awaseru di primavera. Ba mire? E nubia di awaseru di primavera, early rain, esa promé yobida. Dus e pueblo ricibí ora nan sali fo'i a sali fo'i dje desierto awo pa bai e tera primintí, nan a ricibí e yobida dje Spiritu Santu. Juist. Awo. Newa, nos a resa esaki si? No. Ban les'é. Ken por les'é? Deuteronomio 28, versículo 15. Ma lo, ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe, e ora ei tur e maldishonnan aki riba bo, ya sorry mi no ta mira e pida ei. Aki lo bin riba bo. Aki lo bin riba bo i alkansá bo. Maldishoná lo bo ta e fruta di bo barika i e kosecha di bo tera, e. Steven, e letranan ta hopi chikion. E mi ta sigui lesa. E ta bisa, E aumento di bo kria di baka i e lamchinan di bo tou di karné. I Señor lo hasi pèst pega na bo, pega na bo, te ora ku el a kaba ku bo for di riba e tera ku bo a bai drenta pa poderá di dje. Wak awor. Señor lo afligí bo ku kiko? Turbokolosis. Kiko mas? Pintura. Pintura. Inflamashon. Inflamashon. Kimamentu. Spada. Pis pis. Beskein. I nan lo persiguí bo te ora bo peresé. Señor lo afligí bo ku kiko mas? Blufein di Egipto. Tumor. Sarna. Grabatashi. Di kualnan no por wòrdu kurá. Señor lo afligí bo ku lokura. Mire, demensia, ku tur e tipo di konai. Sieguedat. i ku pániko den bo kurason, intrankilidat. Señor lo suta bo na bo rudia i na bo pia. Bo a mir'é? Pia ku enkel. Bo a mir'é? E tambe ta kai bo dje. Dus lo bo bira débil. E ta bisa ku yaga maligno lo bo wòrdu kurá for di bo plant di pia te na bo korona di kabes. E ta sigui. Dus e ta bisa tur e maldishonnan aki lo bin riba bo. Dus den otro palabra, e malesanan aki, esaki ta esnan ku kon no ta obedesé Dios, pero esnan ku ta obedesé sí lo haña kiko? E bendishon. Bo a mira awor? Bendishon. Awor ta sosodé ku si bo obedesé tur diligensia Señor bo Dios, perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan ku ta ordená bo e, Señor bo Dios lo alsá bo riba tur e nashonnan, tur e bendishonnan aki lo bini riba bo i alkansá bo, si bo obedesé Señor bo Dios, bendishoná lo ta e kiko? E fruta di bo barika. Amen. Ke men, Dios a bisa esaki mas ku un bia, ta nifiká ku e palabra ta sigur. A tegi, Génesis 41, 32, E soño a wòrdu ripití dos bia pa Fárao, pasobra e kos ta stablesí dor di Dios. Ke men, ora Dios ripitié, sí i amèn, kere, pasobra asina lo e bai. Sosodé. Ok. Aki nan a demostrá bo den Patriarcas y Profetas, bo por les'é trankil, saka un screenshot, anto bo por ku Dios eigenlijk ta bai hasi algu grandi den su pueblo. Ok. Laga nos si. Ken por les'é? Deuteronomio 4 diestres. Nos ta kanando nechi. Nos por yega. Sí. Dale numa. Asina el a anunsiá na bos na boso su aliansa ku el a ordená boso pa kumpli kuné, esta e dies mandamentunan, i el a skirbi nan riba dos tabla di piedra. Zakarías 12, ocho, Den e dia ei Señor lo defendé e habitantenan di Jerusalèm, i esun ku ta débil, febe, ya, fribel, entre nan den e dia ei lo ta manera David, i e kas di David lo ta manera Dios, manera e angel di Señor nan dilanti. Ok, dus esnan ku ta débil den e dia ei lo bira manera ken? David. Awor dikon e ta bisa bira manera David? Ta ki David ta tin ku nan tin ku nan lo ta bira manera dje? Wak awor. So kora bon, e débilnan, fibelnan, esnan ku malesa, lo bira awor manera David. Ki David ta tin? 1 Samuel dieseis diestres. Wak awor. E ora ei Samuel a kohe e kachu di zeta i a ungié den presensia di su rumannan, i wak awor, i e spiritu di señor a bin ku kiko? Poder riba Poder David. riba David, i for di e dia, òf for di e dia ei padilanti, i Samuel a lanta bai Rama. Ke men di nan lo ta manera ken? David, den otro palabra nan lo tin kiko? Ki nan lo tin eri? Santu. E poder dje Spiritu Santu. Ke men ora e Spiritu Santu ba, e ta kura. Mesun kos ku den e tempu di Pentekostes. Wak, tin ora nos a bisa, Bon, dikon Señor no ta hasi milager manera ah yen hende den e pueblo di Dios ta kura, ta kiko, ta. Dikon? Pero awenochi nos ta komprondé ku e pueblo di Dios falta algu. Souiso, aya banda, enemigu sí ta hasi manifestashonnan grandi, anto bisando ku e Spiritu Santu ta akinan. Ok? Pero awe e pueblo di Dios ta manera e nan tei, pero nan nan ta manera ku nan no tei. E Dios no ta manera ku ta hasi ku grandi meimei nan. Pero awe Dios ta dunando nos e respuesta Ku kiko nos falta? Ki nos falta? Ai. E promé i último yobida. Juist. E yobida di e Spiritu Santu. Korekto. Nos falta e eigenlijk, hopi di nos falta e promé, anto e preparashon pa e último. Wak awo. Laga nos sigui. Wak e bisa. Kiko tabata e resultado? Esei ta Hechos de los Apóstoles Kiko tabata e resultado di e derame di e Spiritu den e dia di Pentekostes? E ta bisa, The glad tidings of a risen, dus nan tabata presentá e e e e Salbador resusitá. E ta bisa den e e partinan mas inhabitá di e mundu. E ta bisa, As the disciples proclaimed the message of the redeeming grace, e e e grasia di redenshon, e ta bisa hearts yielded to the power of this message. Dus e kurason tabata ta do aseptá, dobla pa e mensahe, e poder dje mensahe ei. E ta bisa wak awo, the church beheld converts flocking to hear from all directions. Di tur direkshon hende tabata bin. Wak awo, backsliders. Hendenan ku a bandoná iglesia a kombertí bèk, nan a reconvert, nan a reboutisá, nan a aseptá Kristu bèk. E ta bisa sinners, pekadónan, united with believers, nan a uni ku e kreyentenan den in seeking the pearl of great price, ta buska e perla mas presioso. Some who had been the bitter bitterest opponents of the gospel became its champions. Dus esnan ku a op, hasta esnan ku a oponé e mensahe, awor ta proklamando e mensahe. E ta bisa the prophecy was fulfilled, e profesia a kumpli. He that is, ate ta bin, he that is feeble, ta mira esnan ku ta debil, ku tin malesa, eseinan shall be as David, and the house of David as the angel of the Lord, Zakarias diesdos, ocho. Dus, every Christian saw in his brother a revelation of divine love and benevolence. Ok, one interest prevailed, dus un interes tabata pre, um, si, prevalece. One subject, one subject of emulation swallow up, up all others. Kiko ta ta? The ambition of the believers was to reveal the likeness of Christ character. Mire? And to labor for the enlargement of his kingdom. Ke men e poder, e kos máksimo, no tabata simplemente milagernan. Esei tabata ta e kompañante, pero e karakter di Cristo tabata e kos ku tabata manifestá den e iglesia primitivo. I ta loke tin sosodé den nos tempu tambe. E ta bisa, But there must be no neglect of grace represented by the former rain. Dus e promé yobida no mester neglishá e grasia. E ta bisa, Solamente dos, esnan ku ta biba riba e lus ku nan tin, òf di akuerdo ku e lus ku nan tin, lo risibí muchu mas lus. E ta bisa, Unless we are daily advancing in the exemplification of the active Christian virtues. Wak, manera mi a bisa bo ei, ku e kòki no ta un, wak, e bida kristian no ta un stashon. A mira, bo a yega stashoná i nan, i nan ta mi puesto, esei ta mi iglesia, ta mi stul. No, e mester sigui move, bo mester sigui avansá, bo mester sigui krese. Dus, e kristian di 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 dos aña pasá ku bo tabata ta, mester ta enteramente otro ku bo ta awe. Dus kosnan di pasado, tiki tiki bo mester a bin ta vense nan. Ok, kosnan den karakter, den hasi, den papiá, òf asta den prediká, duna señansa, kanta, loke sea ta bo don, mester tin advanse. Wak awo. We shall not recognize the manifestations of the Holy Spirit in the latter rain. E ta bisa, It might be falling on hearts all around us, but we shall not discern or receive it. Esaki ta tristu te ko'i. Spiritu di Dios ta baha riba esnan rondó i bo, i bo mes no. A bira un kofo feli, rumannan. P'esei bo no por permití ku e Spiritu di Dios ta baha riba esun ban di bo i riba abo no. Bo no por permití e ko'i. Dus pa bo no permitié, bo mester busk'é tur dia. Amen. Wak awor. E ta bisa nan kanta e kantika di ken mas? No di Moises so. Di ken mas, rumannan? Wak nos bai drenta e fase Di e lamchi. Ok. Dus, esnan awor ku ta biba den e tempu di e krus bin ariba, kua eksperensia nan tin? Nan mira Moises, Moises a muri bai. Ok, Moises a muri bai delante, pero nan ta tin eksperensia di e lamchi. Wak awor. Wak awor, Revelashon bintidos, kòrda bon, nos ta papiando di sanashon den e último yobida. Revelashon bintidos, un te ku tres, ken por les'é? Kiko Juan a mira? Kiko e, kiko Dios a mustr'é? Mi ta desele. E el a mustra mi un riu di e awa di bida, transparente manera kristal, sali for di e trono di Dios i di e Lamchi, dos meimei di su kaya. I nada i na kada banda di e riu tabatin un palu di bida ku tabata pari diesdos sorto di fruta i ku tabata duna su fruta tur luna. I e blachinan di e palu tabata pa kuramentu di e nashonnan. Tres i lo i lo no tin ningun maldishon mas, i e trono di Dios i e Lamchi lo ta di den dje. i su sirbidónan lo risibi, no, lo sirbié. Amen. Tremendo. Awo, Amen. kende ta bisa mi Steven Wara, ta te ora ku nos yega ya, nos lo bai, pasobra e ta bisa bo e blachinan di e palu, kinan ta hasi ku e nashonnan? Uranan. Uranan. Malesa yori, toch? No ta bai tin malesa mas, pasobra e blachinan ta sirbi pa kiko? Kuramentu dje nashon. Anto nos a mira den Deuteronomio, e ta bisa nos ku maldishon a kai riba esnan den desobedensia, anto kina haña? Sarna, tumor, blufein, pero ke ta bisa ki no tin ningun maldishon mas, ke men no tin malesa mas. Papiando anto di salud, no? Ok, no tin malesa mas, so wak awor. Rumannan ta kere ku nos por kome fo'i di e palu aki fo'i n'e momento aki? So Juan ta bisa den shelu, tòg? Esei ta bèrdat, pero bo ta kere nos por smak'e fo'i dje awor aki? Òf nos mester ta bezig ta smak'e fo'i dje awor aki? Ja. Ok. Bon, Steven, ki bo ta papiando? Bon, ban wak den Bijbel. Ok, tur kos bo mester proba ku Skritura. Wak e ta bisa, Early Writings. E ta bisa, I then saw Jesus leading his people to the tree of life, e palu di bida. And again we heard his lovely voice, richer than any music that ever fell on mortal ear, saying, The leaves of this tree are for the healing of the nations. Eat ye all of it. Upon the tree of life was most beautiful fruit, of which the saint could partake freely. In the city was a most glorious throne, from which proceed a pure river of water of life, clear as crystal. One on each side of the of this river was the tree of life, and on the banks of the river were other beautiful trees bearing fruit which was good for food. Awo, esaki mi bisa abo masha kos, pero wak awo, e ta sigui den Conflicto de los Siglos, Restore to the tree of life in the long lost of Eden. Ke men di, Dios ta bay restaura loke nos a perde den Eden. E ta bisa the redeemed, esnan redimi, will grow up. Ki nan lo hasi? Nan lo krese. E ta bisa to the full stature of the race in its primeval glory. Ok, dus nos lo krese bek kaminda Adam tabata, nos ta bai bek, Dios ta bai restorá nos bek. Wak awor. The last lingering trace of the curse of sin will be removed. Ku men Dios lo kita tur kos ku awoki nos tin ku eigenlijk a bin despues di piká. Anto ta bisa, and Christ faithful, bo a mira ei, remanente fiel, ones will appear in the beauty of the Lord of, of our God, of the Lord our God, sí. In mind and soul and body reflecting the perfect image of their Lord, oh, wonderful redemption, long talk of it, long hoped for, contemplated with eager anticipation, but never fully understood. Wak, ainda nos no comprende, wak, nos ta tende loke ta ta den Eden, pero manera Pablo a bisa, loke no a subi, Kon ta atrobe? Loke nan a subi na pensamentu, ok, di hende, loke wowo no a No mira. a mira. Se Loke Dios tin prepará pa su yunan. Juist. Esei ta loke Dios tin prepará. Pregunta, awor ta bin, Lo mi mester warda te ora mi yega shelu pa mi kome for di e blachinan aki? Sa kòrda bon? E blachi ta trese kiko? Kuramentu di nashonnan. Ok, nos a mira den Hechosnan ku ora ku e promé yobida a kai, kiko a bini den e pueblo? Hopi hende tabata wòrdu kiko? Kurá. Kurá. Juist. Kòrda bon, ora nan a keda wak Pedro, ki Pedro a bisa nan? No keda wak mi asini, pasobra un ta, un ta ku mi poder, ok? Te spiritu di Dios tabata hasi ku aki. Wak awo. Wak, lain bisa rumannan asina aki. Wak e mensahenan aki rumannan, wak ta mensahenan masha poderoso mes. Ku iglesia mester aseptá, karga, prediká, biba. A mir'é? Anto ora nos kuminsá prediká e mensahe poderosonan aki, ruman, nos ta bai mira kambionan den bida di hende. Kos grandi ta bai sosodé den Dios su iglesia. Pa mi bisa rumannan eerlijk, e iglesia aktual, pa bèrdat ku e tin, e ta morto. E ta un realidat, e ta morto. Amen. Amen. Sí, pasobra wak, si e spiritu di Dios ta inaktivo, wak, e ta aktivo sí, aki aya den rumannan, pero e no ta manera e mester ta. Dios ta wardando, hermano White ta bisa, anticipando pa e momento yega pa e por revelá su mes. Pero, e ta bisa e kondishon di iglesia ta ta stroba Dios di trese otronan na su tou. A mir'é? Juist, wak awor. Dus e pregunta ta, lo mi mester warda te ora mi yega pa kome for dje blachi? Wak awor. E ta bisa, ken ke les'é? Mi ruman ku ke les'é? Sí? Esaki ta den. Mi ta les'é. Ok, dal bai numa, Benny. Must we wait until we are translated before we eat of the leaves of the tree of life? Must we wait until we are translated before we eat of the leaves of life? Nos mester warda te ora nos wòrdu trasladá pa nos kome for di e palu di bida. E ta bisa, He who receive into his heart the, the words of Christ knows what it means to eat the leaves of the tree of life. Esun ku risibí e palabra di Dios den su kurason di Kristu sa ki ta nifiká kome for di e palu di bida. Amen, tremendo. Paso wak, kora bon, Dios ke kuminsá e obra aki den nos fe awor aki. Anto enemigu ta hasi nos kere ku ta te ora tur kos kaba ku Hesus bin, te ora e obra ta bai kuminsá. Mir'é? Anto ta esei ta e mentira, pasobra Dios no ke wara te ora, Dios ke kuminsá e obra awe den bo. Ta awe nos tin kuminsá kome for di e blachinan, no literalmente, pero spiritualmente for di e palabra di Dios. A mir'é? P'esei e Jeremias ta bisa, Bo palabra mi a haña, i m'a kom'é. Ok, wak awor. The knowledge that comes from God, dus e sabiduria ku ta bini di Dios, e konosementu ku ta bini di Dios, the bread, e pan di bida, It is the leaves, bo a mir'é? Ta e ta e blachinan di e palu di bida kual ta sirbi pa e kuramentu di e nashonnan. E ta bisa the current of the current of spiritual life thrills the soul as the words of Christ are believed and practiced. A mir'é? Dus e e e e koriente spiritual òf e koriente di e bida spiritual ta move den e alma ora ku e palabranan di Kristu wòrdu keré, nos keré, anto praktik'é. A mir'é? Nos ta bai yega na na final. E ta bisa, Dos, mi ta sigui lesa, it is that we are made one with Christ. Unda Dios ke hiba nos? Pa nos ta kiko? Unu ku Dios. Kuné. Korekto. Pues e ta bisa, the experience that was weak, ahora e palabra ta bolbe bin, nos a mira e? Eksperensia ku ta debil, bo ta kòrda? E pia i e enkel. Experiencia cu ta debil become kico? Strong. No mira awo? It is the eternal life, e bida eterno, to us if we hold the beginning of our confidence firm unto the end. Si nos tene firme te na final, rumannan. All, tur, berdad is to be received as the life of Jesus. Tur berdad nos mester ricibié manera e bida di Jesus. E ta bisa truth, berdad, cleanse us from, e berdad ta limpia nos di tur impuresa y ta prepara e alma pa e pa Cristo su presencia. Christ is formed within the hope of glory. Miri. Dus Dios ke wòrdu, Kristu ke wòrdu formá den nos, mi rumannan. I Dios ta bai kita tur e maldishonnan aki. Tremendo, no, rumannan? Amen. Dios wak ta wak kos grandi ta bai sosodé, rumannan. Kos grandi. Kere. Kere Dios awe nochi. Kos grandi ta na kaminda pa esnan ku ta tene fiel, esnan ku ta preparando pa risibí e último yobida aki. Kon masha grandi meu. Wak awor. Revelashon 12, 7 ta bisa, Esun ku tin orea, No hasi su mes suru. Ke tin ku hasi? Tende loke e Spiritu ta bisa na e iglesianan. E ta bisa, Esun ku kiko? Vense, lo mi dun'é, lo mi lag'é kome di kiko? E palu di bida ku tin den e paraiso di Dios. Pues esun ku vense, promé yobida, viktoria riba piká, Kana, kana, kana den santifikashon, tuma bo último yobida, e lastu fase di e Spiritu Santu pa e obra por terminá. Mir'é? Tremendo Dios ta! Proverbio 11, 30, Fruta di e hustu ta kiko? Kiko e fruta di e hustu ta? Palu di bida. Palu di bida. Mir'é? I esun ku ta sabí ta gana alma. Ke men awe, mi tin ku warda te ora mi yega na e palu mes mes di bida? No. No, no warda pa Ba mire, Dios mi por kuminsá partisipá dje palu fe awor. Fe awor aki. Amen. Diabel di, no, diabel di, warda, warda. Ora bo yega ya. Algun, algun hende, enemigo a gaña nan ku si nan warda mes, nan tin shete aña mas pa drecha nan bida ku Hesus, despues nan por kome dje palu. Engaño. Pasobra e fruta mester kuminsá fe aki bou. E palu di bida ta e bida ku nos mester biba fe aki bou. Hende mester por ranka fruta fe bo, fe ami ku bo, i kome haña bida. Wak awor. Salmo unu tres, I e lo ta manera un palu, bo a mir'é? Plantá kantu di e koridanan di awa. Rekòrda e palu den Revelashon 22? E tin awa na kada banda. Ok. E ta bisa ku ta duna su fruta na su tempu i su blachinan no ta marchitá. Tremendo. I tur loke ku e hasi e ta kiko? Prosperá. Ta kua palu esaki ta? E e eksperensia dje palu di bida fe awo, wak awo. Ma no ta asina ku e malbadonan, Salmo unu kuater. Pasobra dikon? Nan ta manera bagas ku bientu ta supla nan bai kuné. P'esei, den e huisio e malbadonan lo no keda pre keda pará, ni pekadornan den e asamblea di e hustunan. Ke me awe, mi kerido famia, rumannan online riba Zoom, nos ta yama nos e ora ei awe pa ta palu di bidanan. Na mir'é? Fe awe pa nos kome di e blachi. Anto di bisa bo bendishoná bo ta awe, mi ruman. Kana den, no kana den, esnan ku no ta kana den konseho di e malbadonan, ni ta pará den kaminda di pekadónan, ni ta sinta riba stul di bofenadónan, ma su delisia ta den unda? Wak awor, e delisia ta den e lei di Señor, i den e, den su lei e ta meditá di dia i anochi, i lo ta manera un, kiko? Kiko lo e ta haña ora ei? Ora e ta meditá den su lei, kana segun e lei, kana segun hustisia, ke ta? E ta manera un palu plantá kantu di e koridanan di awa. Ki tremendo awe, mi rumannan! No lubidá e siñansa. Laga bo kurason warda kiko? Mi mandamentunan. Mir'é? Anto na 18 ta bisa, I e ora ei e ta un palu di bida pa esnan ku ta gar'é tene, i felis ta tur esnan ku tene duru na dje. Mira awor, mi rumannan, awe Dios ta prometé nos algu hopi importante, ok? Anto mi ta sera ku e dos slidenan aki. E ta bisa, So with all the promises of God's word, In them he is speaking to us individually. A mire? Individualmente. Speaking as directly as if we could listen to his voice. It is in these promises that Christ communicates to us his grace and power, they are kiko, leaves from the tree, which is for the healing of the nations. Receive it, assimilate it. They are to be the strength of the character, the inspiration and the sustenance of the life. Nothing else can have such healing power. Nothing besides can impart the courage and faith which give vital energy to the whole being. Men awe mi rumannan por partisipá for di awoki na e palu aki, e blachinan aki, i mi ke sera ku esaki. Un ruman por lese loud and clear pa nos sera ku esaki? Loud and clear awe nochi. Ami ta e berdadero mata di wendruiven, Juist. i mi Tata ta e kunukero. Tur rama den mi ku no ta karga fruta, e ta kita. I tur rama ku ta karga fruta, e ta sniu. Pa esaki duna mas fruta. Boso ta limpi kaba pa motibu di e palabra ku mi a papia ku boso. Keda den mi, i ami den boso. Meskos ku e rama no por karga fruta di su mes si e no keda den e mata di wendruif, asina boso tampoko si boso no keda den mi. Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta. Pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Amèn. Si un hende no keda den mi, e ta wòrdu tirá afó manera un rama i e ta seka. I e hende ta rekohé nan i ta tira nan den kandela i nan ta wòrdu kimá. Amèn. Amen. Amen. I nos tin un eskoho awe nochi, mi rumannan. Nos por skohe pa ta den parti, nos por karga fruta, parti di e palu aki di wendruif, òf nos por skohe pa wòrdu tirá afó al final. Mi rumannan, nos no tin nada di teme, pasobra e tempu ta bai yega kaminda Dios ta bai hasi kosnan grandi. Wak, aki poko dia nos lo tin ku bandoná nos kasnan. Aki poko dia Maske bo ta dependé di algun kosnan médiko, nos lo tin ku bandoná pa skapa nos bida. Pero Dios a mustra nos awe ku den e momentu ei, ora ku e último mira, ora ku Dios basha e último yobida aki, e lastu gota, e lastu derame di e Spiritu Santu, tin e fielnan di Dios lo bai wòrdu saná. Kende e dia ei, si no ta promé, òf tene e dia ei, boso lo wak mi ta bula. Amen? Amén di fe. Amen. Gloria a Amen. Dios. Amen. Amen. Di bèrdat, boso lo mira mi Amen. sali bula for dje rolstoel aki. Amen. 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 Nos, esei ta nos gran deseo. Amen. Amen. Promé, Country living, country Juist, ke men di si tin rumannan awe nochi ku tambe esun kos ku mi ta depende di sierto kosnan, ok, mene ami ta wantá na mi rolstoel ku mi e kosnan di rolstoel, ok, adaptashon ku kiko ke kon ai, pero ta yega un kaminda ku Dios ta bisa Steven awo bo tin ku bai proklamá e bèrdat na un nivel muchu mas altu Anto yori mi no por, mi mester lanta bo. De verdad, mi romana ki nan por dice, no por drumi anochi, pasobra bo mester di un machine pa bo drumi. So bo ta puntra bo mes, unda den country mi ta haña coriente? Pasobra mi no ta parti dje bestia, dus mi no por tin coriente, y finalmente Dios ta sana bo cu bo por drumi rustig. Amen, amen. Dus loke sea ta bo malesa awe, Amen. Ku den e crisis di e marca di e bestia, Amen. Dios lo bai aliviá esaki. A mir'é? Den e promedio bida wak, kos mas grandi ku e promedio bida ta bai tuma lugá. P'esei e ta e último. I p'esei nos ta bai sera ku e teksto Apokalipsis òf Revelashon diesocho unu. I nos ta bai resa. Ora nos kabi rese rumannan, nos tin ku kere kon aki su nan ta real. Dios ta besi kos grandi pa terminá su obra. Amen. Revelashon 8, 1. Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha fo'i shelu. Kende tabata tin kiko? Gran outoridat. I tera a wòrdu si kiko? Tera a keda iluminá ku su gloria. Ke men di Dios ta bai laga e tera aki wòrdu iluminá, mi rumannan. Dus laga nos konfia kere ku wak, laga nos para pa Dios. Laga nos ta un grupo ku lo sali viktorioso riba e bestia i su imágen. Laga nos bai resa awe nochi. Nos ta bai resa. Nos baha nos kabes. Tata di amor, awe nochi bo mensahe e estudio di Beibel aki a wòrdu presentá den trankil, den un trankilidat. Pero nos por a saka afó, Señor, un gran speransa. T'esei ta lokual nos a saka for dje lès aki awenochi. Pasobra, Señor, hopi di nos tin e preokupashon kon nos lo hasi den e tempu ora ke bira mas difísil, ora ku nos no por kumpra, ora ku nos no por bende, òf kisas si nos ta dependé di remedi, kosnan pa adaptashonnan, otro kosnan, kon nos lo defendé nos, kon nos lo move siendo ku awoki nos ta pegá na e kosnan aki, Señor. Pero awe, Bo palabra a trese speransa, Tata. So Bo a mustra nos ku meskos ku na e promé yobida, iglesia primitivo, pa trese sanashon pa esnan ku tabata ku tabata débil, Ba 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 fortalesé e pia i e ènkelnan ku e hendenan por a bula i alabá Bo den tèmpel. Awe, sperando riba e último yobida, Señor, lo Bo bai hasi algu muchu mas grandi, i manera Revelashon diesocho un ta bisa, E tera lo wòrdu iluminá ku Bo gloria. Dus hende lo mira kua ta e milager berdadero awor. Hende lo mira, Señor, ku e e e gritu duru a wòrdu kompañá, a kompañá komo siñalnan, hendenan fiel na Bo lo wòrdu saná, Señor. I den e dia ei sin ta promé, ami i hopi di nos ku ta afhankelijk di sierto kosnan, Señor, abo lo sana nos. Señor yuda mi ta fiel, e rumannan tambe den e Zoom aki, esnan ku lo bay wak online despues, yuda nos pa ta fiel, pa asina nos tambe por risibi e ultimo yobida aki, Señor. No permiti niun hende ku ta aki den wòrdu hañá, Señor, ku falta òf ku e Spiritu Santu ba rònt di nan i nan mes lo no hañ'é. Señor yuda nos pa nos por ta fiel pa spera i traha duru pa spera riba e ultimo yobida aki, Tata. Danki, Señor. Nos ta gradeci Bo den e nomber di Bo unico Yu Cristo Jesus. Amen. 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 Danki Peles. Amen. Danki Peles. Bendicion. Kier abri, kier abri espacio chiquito sini, si tin pregunta chiquito sini. Of un remarque. Buenas A mi tin un pregunta. No pregunta mi tin, pero un remarque. Ok. Mi ta agradeci Dios inmensamente pa e parti ki so tin ora mi ta lesa cierto cosnan anto mi ta corda unda mi a lese. Anto e parti ki mi a mi a comenta di dje hopi tempo pasa den les di sabaschool. Anto un brother rabia cu mi ora mi a bisele cu pa medio di fe nos por experiencia e blachinan e di e cosnan di sanacion. Mi a bisele, el a rabia cu mi, di cu mi mester bisa con nan pa trece confusion. Anto mi a caba di saca un screenshot di dje, e mesun cita ey mi a Entonces, mi ta agradeci Dios cu e cos ta bini bek. Anto cu ta duna bo un conviccion cu locual cu bo studia, bo no, no duda den dje. Amen. Meni haci operacion, anto trecele toch pa, pa fortalece nos rumannan, a pesar cu tin ta rechasi. Amen. Hopi Sí. danki. Dios bendiciona bo. Amen, hermano. Bendicion. Sigui tene duda, sigui kere. Ta tin mas pregunta, tin pregunta, to? Ja, mi tin uno. Solamente mi ke sa den ki konteksto e versíkulo ku bo a resa di fruta di bo barika ta enserá bo den relashon ku papia di un parto, un bevalling, ku ta representá e yunan di di Dios, no? Kiko e ta e konteksto? Tin un mic, eigenlijk Jennifer, dame un rato, tin un otro ruman tin un mic sende. Stroba ami di tende abo. Sí, el a, el a calma, el a calma. Dale numa. Sí, den e, e versículo ku bo a resa di fruta di bo barika, Sí. ya den ki konteksto mi por interpretá lo ei? Pasobra mi sa ku den Revelashon e ta papia di e parto, eh. Anto ku e parto ta representá dan e, e doló di parto ku ta eh, e kuminsamentu di e fin, anto e, e Mi, mi ke sa den ki sentido e fruta di bo bar e heeft het met, mi ke, mi ke sa ku si e tin te maken ku yu of um, yunan di Cristo of miembronan di iglesia of of echt fruta ku ta i un hende ku ta karga e spiritu. Ok, eigenlijk e por kue den tur e área nei, so ora bo resa, m'a pone e teksto bek riba screen. Ora bo mira e Deuteronomio 28 ei, e ta kue eigen di eigenlijk mi yo bisa loke ta sali fo'i di bo, bo produkshon. No solamente yu, yu tambe ta fruta di bo barika, pero eigenlijk tur loke bo Lo ta prosperá. So, nos a desea un kaminda mas tambe. E bisa tur ku bo hasi lo, lo prosperá. Mende, mi ta kòrda bo i mi a pas'é bai mi ke son kaminda. Sí, i Señor, a te ki gran mes. I Señor lo hasi bo abundá den prosperidat. I den e fruta di bo barika, den e yunan di bo bes, den e kosecha di bo tera, na e tera ku Señor a hura, hura na bo tatanan pa duna bo. Sí, dus nan lo prosperá kontrali di esun ku ta maldishoná. Ja, m'a komprendé. Sí. Esei so mi ta tin ku even Sí. nog te hebben. Dankjewel. Oké. Te tin un pregunta mas chikitu pa nos por ja, nos a pasa e ora mes. Oké, laga mi wak. Ami ke gradisí Señor pa e les di awenochi. Dios bendishoná bo rikamente, mi ruman. Amen, amen. Oké. Ja, mi ta kere yori tur hende lo tin mas pregunta yori, si no tin. Pero mi kier a gradisí tur e rumannan ku a subi, ku a join. Ku ora nos lo subi, manera hermano manda e video, nos a subié riba YouTube, mand'ele, anto rumannan tambe sigui share. Amen. Bless, bendishon pa kada un rumannan. San ku a baha kaba, awe nos a tin mas ruman ku normal. Dus Dios ta Sí, grandi. ma share ku tur hende ku mi ta konosé. P'esei, mi tambe. Asina mester ta. Mi hermano Steven. Feliz anochi. Blessing.